Riba move di turismo ku tantu nos ta papia di kantidat pa kalidat, kaminda ku nos ta krea den e lei di TPF awe e oportunidat pa berdaderamente krea un contingency fund, kaminda ta bisa gobièrnu nos ke bo negoshá purba limitá para ekstendé tur loke ta trata e permisonan ainda ku tin pa hotelnan ku tin ku wòrdu konstruí, e kambernan ku ainda no a wòrdu konstruí i ku ta krea un fondo akinanan. Kaminda ku si bo no logra yega na un akuerdo, nos ta prepará nos mes p'e añanan nos dilanti ku si nos mester kore un claim pasobra ku nos tin para nan, esaki ta wòrdu kubrí atrabes dje fondo aki den e Tourism Product Enhancement Fund. Kiko esaki ta enserá? Esaki ta enserá den e kaso aki ku si en bèrdat nos ta para tras di palabra di kada un frakshon, di kada un polítiko den e último elekshon, seis luna pasá, ku a bisa ku nos no kier mas hotèl na Aruba òf ku nos ke yega na temporisá loke falta drástikamente, nos ta pone akshon pas tras di nos palabra. Te awe nos no a skucha ningun frakshon, nos no a skucha gobièrnu bisa kon e ta bai atendé. Si nos no aktua, nos ta bai mira atrobe ku mas i mas hotèl ta sigui wòrdu konstruí i mas kondominio ku tur e problemanan ku esaki ta bin kuné. I den e kaso aki nos ta krea den e TPF ku e fondonan ku tabata tin anteriormente pa loke ta trata e 20 dòler ku tabata wòrdu kobrá, e fee ku ta wòrdu kobrá na nos turistanan, ku konforme tratadonan internashonal no ta kumpli ku e reglamentonan ei, ku nos ta pone e fondo aki bou di TPF, perkurá ku e minister ta haña, m'a bis'é awe mainta, e ta e minister, maske ku e minister di ekonomia ta importante, e minister di turismo ta esun ku ta generá 92% di e ekonomia di pais Aruba i nos no por hunga ku esaki mas. Mi persona na tres okashon klave na 2011 a perkurá pa loke awe te ainda ta wòrdu yamá un ATA Bank, ku tabata e éksito, e sui generis ku ATA wòrdu hinká den dje pa e bounce backnan ku nos tabata tin den nos turismo. Na 2016 m'a perkurá pa un lei di all inclusive ku a regla ku sinku hotèl na Aruba e tempu ku kier a wòrdu bendí ku all inclusive no a wòrdu bendí ku all inclusive paso nos tur sa ki e konsekuensia lo tabata pa un pais chikitu manera esaki. I eiden nos a regla tambe loke ta rentals, e vacation rentalsnan ku mester wòrdu kobrá ku lamentablemente tin 70 mion florin den momentonan aki riba kaya i na di tres okashon m'a tuma un un postura tabata na 2018 ora nos a bin ku e voorbereidingsbesluit pa regla ku mi mes ku tabata minister e tempu i tur minister te dia djawe 2025 no por a otorga mas tereno di pueblo di Aruba na hotelnan, na condominionan of na apartamentonan di korto durashon.